ЦхьайтталгӀа бахьана духьа ламаз дар. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, дийцина, сийлахьчу АллахӀо боху аьлла: «ХӀай Адаман кӀант, сан дуьхьа дийнан юьххьехь диъ ракаӀат духьа ламаз де, ткъа ас оцу дийнан хьаштех хьалхаваккхар ву хьо тӀаккха». Духьа ламаз дарна пайданаш. Дуьххьарниг. Духьа ламаз дича, дуьззина хьажа а, Ӏумрата а дича санна ял хуьлуш ю. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «ЖамаӀатехь Ӏуьйра ламаз дина, тӀаккха малх схьакхетталц Дела хьахош хиъна а Ӏийна, тӀаккха шиъ ракаӀат духьа ламаз динчунна дуьззина хьажа а, Ӏумрата а динчу санна ял хир ю». ШолгӀаниг. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен асхьабашка весет дина духьа ламаз де аьлла. Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Сан доттагӀчо, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, весет дина соьга, хӀора баттахь кхаа дийнахь марха кхабарца а, ши ракаӀат духьа ламаз дарца а, дӀавижале хьалха витр ламаз дарца а». КхоалгӀаниг. Духьа ламазо тоба а дина АллахӀе бирзинчеран дарже воккху. Духьа ламаз деш цхьа нах а гина, Зайд бин Аркъама, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла: «Баккъала а, царна хаа ма хаьа, и ламаз кхечу хенахь дича дезох дуй». ХӀунда аьлча АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «АллахӀе бирзинчеран ламазан хан кегийрачу эмкалшна йовхо хаалучу хенахь ю». Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Духьа ламаз дар лардийр ма дац АллахӀе вирзинчо бен, иза АллахӀе бирзинчеран ламаз ду». ДиъалгӀаниг. Духьа ламаз динарг цу дерриг дийнахь сийлахьчу АллахӀа Ӏалашво. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «ХӀай Адаман кӀант, дийнан юьххьехь сан дуьхьа диъ ракаӀат ламаз дар юкъахь ма дита. Ас и бахьанехь цу дийнан баланах а, къинойх а хьалхавоккхур ву хьо». ПхоьалгӀаниг. Духьа ламаз хӀора дийнахь, хӀора хӀуттурган тӀера даккха дезачу сагӀина меттана хӀуттуш ду. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «ХӀора дийнахь Ӏуьйре хиларца шух хӀора а сагӀа дала дезаш ма ву, шен дегӀан тӀехь хӀуттургаш йолччул. ХӀора субхьаналлахӀ дош алар сагӀа ду, хӀора алхьамдулиллахӀ дош алар сагӀа ду, хӀора ла илахӀа иллаллахӀ дош алар а сагӀа ду, хӀора Аллаху акбар дош алар а сагӀа ду, диканиг де алар а сагӀа ду, вониг ма де алар а сагӀа ду. Амма оцу дерригена а метта хӀуттуш ду духьа ши ракаӀат ламаз».